Hello Mising réngam, ngo appíngém kumpasudung ngok Rakesh Morang Official channel sokké. Ngo gídak Nahor Sileté porag émna, appíngé kangkílai buluk porag tínam dém. Ngo édík pakdakji léngkantíl duyé, réngam nolu video sém skip mapé katíl dutoka. Ngolu supak gílendakbo. Supak ngolu duglenna gídakbo. Sé katoka. So finally guys, supak ngolu dolo talé so duksanggelam yigo ektang toyal dung. Odokké ngom gíbodak sé ngok bíro. Hi émto. Odokké supak buin bala duksangdakbo. Odokké ngolu aumé gíyé. Odokké réngam nolu video sém skip mapé katíl dutoka. Supak buin élé dukpídakbo, supak ngolu gíyé tolopé. Ngolu supak duksal gídak, aké aké kérít gísadak, bulin supak gídak. Supak tulupé duksal gípayé ngolu, odokké buin dugla gídak, ngonyi dugla gídak, odokké aru dolong duksapayé, tílin dolong ako dung. Supak ngolu Motiram dolo dém duksarakbo, duksala toma émpila nísabomdak, supak dolo dém dugidakbo. Aru tílí dolong ektang koda. Katoka. Supak ngolu édé dolo dém sin duksarakbo. Sé dolo sém supak ngolu duginggelam gate sop dugadakbo. Gate dé. Rajyo koda hokké dugapayé da. Bisi kamangbo. So finally guys, supak ngolu pítobo. Dukpíngébo. Rajyo kobo. To finally guys, supak ngolu píngangé takbo, dék tani édung katoka. Supak ngolu dugangé takbo. Aipé radung, kangkítoka. Sé appíra songabamna dung katoka. Élé ngolukké tato bida hoimun élé, tato bí ngom aipé ayada, bí sinte hoiyé mododa. Ngoluk Mising dress kírísé aipé kapodagi réngama. Ngom tu nolu kindagaibo, ngo motep gíla vlog ko bonai lama. Émpila ngo aninké porag so bonaipé émna gíddom. Bulu ngom kabek sugela, nowi Rakesh Morang bí oinitom monédé émna tatgelam ngom. Nosin ngolukkolo oinitom ko mopola émna ngom gogato, gogala ngo gíato. Kapé ngo moton réngam nolu tatkíto. Ngo Rakesh Morang. Ngo ai gandam supak ngo aru lékoda mola léngkanyéku. Tani rakom tayin jubila. Rakesh Morang. Élé Dundum Manné lé aipé manjo dagai, émpigelam ngo bím lupo supet toma. No sé video sém kadumílo no okoloi dudaggom nom ngo ríksu ludungku, odokké nom ngo ríksuyeku. Okolai ngom kabet pémmílo ngom goglangka, odokké nomsin ngo kabet pémmílo gogye. Sé apin dokodé, odokké ngom supak apin dopotak émna malíktak. Supak ngo apin dopoye. Ngok ruiké dunédé, bí ngom apin dododém sohai tagai. Ngok apin dol dudodém bí camera dém latbi tagai. Supak ngo apindém dopé émna idubo. Ayap dolíkto dei. Kangkano baki bigan dopa. Asa no silok poranglo oiko mobiton na kapé mangkan? Aipé mopokang ngo. Ngom silo gan ko oiko momola. Aipé mopokang ngo. Nahor dolung sok porang sé kapé kapé idang baru? Aida. Lubikitoka. Aipé aida. Irda. Aru sékon, nok ajon dé? Bí ngokké igo maké kailo. Séka? Bí ngok bíro maké bailo au. Ayo dolík poto dei, ayo ba sa. Buluk logollo mépo mínnam dém réngam nolu kapé katon comment box o jonai líkbilang. Bulu ngom dekoi ayato, aru ayayé émna ngo akhadak. Odokké ngok Rakesh Morang Official YouTube channel dém séko séko subscribe maraji subscribe líkbilang. To finally guys, supak ngolu apin dogelam sin dura sul dubo. Odokké siloké video dé sewang aboi. Réngam nolu kapé katoji comment box o jonai líkbilang. Odokké like, share, comment, Rakesh Morang Official channel dém sin subscribe líkbilang. Ha, dobong réngama. Mising réngam. Tuh.